dayon sa ka-standby. Kay may man og didto ka kay naamon po'y makatanaw-tanaw nimo og diri ka wala may sa may tanaw nimo diri. Wala. Nakuyog na laman jud namo og inig balik namo pag magkuan ron kay nagkuan pa man pud mi kay iyang asawa ni uli pa mag Manila kay namatay pud ang anak. Daghan rang mo bantay nimo didto kay daghan naman pud mi sa balay na naman pud silang idong. Oh, daghan ta didto. Tuwa mi dito silang ubing. Tuwa mi dito silang kaubing. Dili ra ta magbingaw kay daghan man ta. Ug diri problema kay di ani na mingaw jud ka kay ug didto naman po'y mga mananambal pod yo. Amo ra kang makuan og naay mananambal. Sige mang naay mga mananambal gud maadto didto sa balay. Yan. Makalakaw pa ka. Makalakaw pa ka. Nakasada. Ari na. Ang tawon, luya kay nilang yuyo eh. Hmm?